Mae Eilwyn ac Avril Evans a'i mab Dyfan a thad Eilwyn Trefor yn ffermio 350 o erwe yma ym Mhymsaint, yn cadw tua 1000 o ddefed a 30 o wartheg limosan. Wel, oedd dad yma cyn bod fi yma sgwrs yn defa, a wedyn oedd tycu cynni a hen tycu cynni wedyn. So mae Dyfan dyn ni nawr hefyd, un o meibio, mae llall Gareth, mae e'n electrician, so dwi ddim adre ar y ffarm. So ni, really, mae 5 cendlir, o'n i bron wedi bod ar y ffarm yma nawr. A mae'n hyfryd iawn bod ni wedi gallu cadw'r ffarm i fynd. Yn y fe, a ffarmio i godro oedd y peth mwyaf amser o'n i adre, dyn ôl adre ysgol, ond gofod rhoi fyny ar y godro. O achos fel oedd y costau pethau mynd, ni'n cael rhoi parlour newydd ac yn y blaen mewn. So eithon ni mewn wedi ni da beef a defed. Wel, Avril, fel yr unig fenyw yma, chi sy'n cadw trefn ar bawb, y fe? Do fi'n trial. Cadw trefn ar y licenses y defed a passports y lloi, ti'n bod? Wedyn, Rhyfedd mae Avril yn abod rhan fwy o'r da, mae da limousine i fi. Mae lot o'n nhw, chymod, maen nhw'n goch, maen nhw'n debyg gilydd o Avril yn gallu nabod nhw. A wedyn da defed, wedyn mae Avril yn nabod dim un dafad, a fi'n nabod bron bob dafad. So mae tîm yn ni'n gweithio da gilydd yn gret, yna fe. O, felly gweld y defed yn edrych yn dda iawn tu ôl ti fan hyn. Yfy'r defed ti'n mwynhau fwyaf gyda? Ie, fi yn hoff iawn o trafod defed effach, ond fi yn enjoy. Ond ei pethau hefyd dwi'n cofio. Ond defed yw'r prif beth fi'n credu. Chi'n adnabyddus fel teulu am fagu herddod penrwydd Bywla o safon arbennig, ond mae gyda ti ddyddiadell dy hun o defed Charlie erbyn hyn? Os dechreuais i off, 5 mlynedd nôl nawr, siwyd yn prynu cwpl bach o defed lan y Sir Brecon, un Lammers, yma'n dweud. Ond maen nhw wedi cynyddu fel ti'n gweld nawr, sawl blwyddyn bach, a nhw'n cynyddu bach yn rhy fast, ti'n gwedi. Ni'n gallu gweld bod ti yn drefnus yn paratoi'r defed ar gyfer yr arwerthiannau a'r sioeau, ac wedi cael tipyn o lwyddiant dros y blynydde. Ni'n licio cefnogi'r sioeau cheol yn dda iawn o'n ysdi, yn wedi cynnig, byddwn ni bach, lwcus iawn yn sawl sio local, na fi'n jyst yn mynd i'r sioeau yma i cael yr teimlad o enjoyo gyda'r gymuned a cael profiad o dangos defed a enjoyo yn ganol ffrindiau a pob un. Ond nid edrych ar ôl y stoc y fferm yn unig mae'r teulu. Mwyn sicrhau dyfodol i'r genedlaeth nesaf, mae Eilwyn wedi arallgyfeirio a sefydlu busnes gwerthu nwyddau oddi ar y fferm. Amser o'n i'n dod adre ysgol, dechreuais i gael arian pocket extra. Gwerthu bach o baint i ddechrau eisiau paint i beint o siedeg at y ffarm. Ac yna rhai eraill yn gofyn ble ges ti'r paint yna dechrau. Bydd yn sain y fe yn sbel yn gwerthu paint a dyma hi wedi ehangu'r busnes o fan ni. Pob un arall yn dod, wedyn cysmeriad yn dod, gofyn rhywbeth yn wahanol a trec a gafel yn ygau. Gobeithio llwyddo a wedyn erbyn nawr wedi ehangu bron bob peth sydd eisiau ffarmwr mae gael. A mae un peth dyn ni yn un ochr ni, achos bod ni'n ffarmwr, ni'n gallu trial rhan fwyaf bethau allan. Os nag yw'n ddigon da i ni defnyddio gyda'r y ffarm sy'n poen gwerthu nhw i rhywun arall os e. Un sy'n dal i wneud ei rhan yw Trefor, tad Eilwyn, sydd bron yn 40 oed. Sdim ymddeol iddo fe felly, mae yma'n gyson yn cadw llygad ar bob dim. Ti'n dawel edrych Trefor, sy'n bod e? O, mae'n wedi rhywbeth o rong. Chi eisiau ni gweld newidiadau mawr yma? O, so dim sôn am hon fan hyn, dos. Gael porri oedd fan hyn. O'n i wedi gwneud lot, mae nhw wedi gwneud mwy. Ond ar hyn o bryd yn Rhaglen i chi'n mynd a dosbarthu nwyddau a helpu gyda gwaith y dydd? Enjoyo mynd, a poeni Dyfan. Sôn am Dyfan, mae siŵr o fod yn galonogol iawn i chi weld y genedlaeth nesaf yn dod nôl yma i Rhaglen. Ydy, a gobeithio gaeth e lwc i fod yna'n fynydde. Wel, chi bron o fod yn 40 a mae rhaid i fi ddweud chi'n edrych yn anhygol. Beth yw'r gyfrinach? O, mynd digon o waith. 1932 model. O, reit. Mae chacre? Na, sy'n bildo fi, reit. O, reit. So, ti arfer, de? Reit. O fan hyn mae'r gwaith pwysig yn cael ei wneud, o fe? Ie, wel, ni'n eich croeso i second home fi. Os na gwy mas ar y ffarm neu'n tŷ, fi mewn fan hyn am rhyw cwpl oriau yn y dydd. Trec dala lan ar y gwaith papur. Mae rai fod trefen, ti'n bod, a wedyn ni'n cadw pethau ar y pad, a wedyn fi'n sgwennu notes bach wedyn, a wedyn ni'n mynd ar y sticor i ni ar yr
filing cabinet. Ie, ni'n gweld fe lliwgar iawn ma. Ni wrth bod ardalodd yn dod at ei gilydd, i ni'n mynd â llwyth mas o dyn, ti'n bod, gobeithio bod cadw trefen fel i yn gweithio hwnna'n reit. Ie, o mae rai cael mynyw i gadw trefn ar y boes ma, so... A di, achos dim ond fi o'r unig menyw fi'n gweld, dynon fi'n gweld rhan fwyaf o amser. So wedi, mae'n neis cael ti yma heddi, mae'n eri cadw cwmni i fi. Wel, unrhyw bryd, unrhyw bryd. Fydd gown yn unan. Yn y bôn yn y fe ffermwr i ni, a chwod, edrych ar y trysiedu hyn sydd fan hyn nawr, mae rhain yn gyflo i gyd nawr yn dod yn mis Mai ymlaen. Chymod, mae'n hyfryd gweld nhw, achos chymod, i ni'n bridio a chi'n trio gwneud y gorau mas o'r stoc yn y fe gyferbyn a gwerthu ar y farchnad i wneud y pris gorau gallwch chi. A mae rhywbeth fel hyn wedyn chi'n dod a edrych ar da neu ddefed yn y fe. Hwna yw'r bôn o fod yn ffarmio gynta, definite. Sut feistr yw dy dad? Wedai ddim celwyr fod ti, ni yn cael ambell i gair weithiau, ond fi wedi bwco All People's Home yn barod llawr rewl, so ddim eisiau sefyll i'r iawn o'n gobeithio fi wedi cael fynd. Ti fydd y... Na, fi fe mam spel fach do siwr. Ond chi yn cydweithio'n dda iawn? O, ni yn dod ben yn gilydd very good, dwi'n onesti. O ti ci, o'i dad, y mam a fi, ni yn dod man yn very good, dwi'n onesti. So na, fi mai sefyll yn spel fach. Busnes teuluol, chymod, mas yn cefn gwlad i ni, a ni'n dibynnu ar ffermwyr lleol. A wrau teg, maen nhw wedi cefnogi ni a ni'n diolchgar am ni. Mae'n amlwg bod chi'n mwynhau beth chi'n neud. Mae'r rhaid ti fwynhau. Oes, mae rhaid mwynhau. Chymod, allan ni, so i'r teip i fod eistedd yn office trwy dydd, allan ni beth dda wneud e. Chi'n mynd mas hwnna weithiau, chi'n edrych lawr ar y dyffryn a chi'n gweld y tir glas o flaen chi. Ambell i fore, mae'n dywel, a i fi, fel na beth yw paradwys. Hyfryd.